Okay, good morning everyone. Non abang ke adap thur pen non brush lahai chingthi nangpo. Anke hem pen kam nangtoi do eson bike hai no dak pu. Amat lasi bike chumanai dam longpo pini athe ke hem pen poisa nangpi nelo nephan. Non lasi ekdom mahang chimur nangpo ladet pen ke anke ancho nangpo, ancho det pen kedam ancho leng ke. Okay, kopilo ma pule lake bokbok anke. Keduk aso pa jo, ok ahan cholong thekthedetlo amat lasi bokbok pensi ancho pensi kedampo pulo lasi bokbok itum pen ma ancho longlo nephan comments along than tha de lapen hai keduk aso atum si chini chotpo ne duk bok mati amat lasi lahai pensi chonangkoklo ok ahan avedetlo. Lasi dei. Ke yo. Laso tripod use here ding alo de. Avelo sang manang sili yo. Pini ani use nangpo. Ke non bang te lang chinglu dampo. Dete gari aino dak mati di. Bonai dampo. Helmet. Helmet ater cher ason yo. Non anke kahai no dak pu lalo de yo. Clutch ke dak pele yo. Yo. Lake, nema gari bonai dampo bonai pi pala lake. Sili, let's go. Jangthu ik det. Kangdoi pon nanglok le yo. Ya, jangthu dolang bon pu ma, nangthai the de ma, dak sat kangthai dam pu ma, non abang ke. Jangthu ik detlo. Ma kangdoi pon nanglok. Yo. Finally, jangthu thai longlo. Ya, non ba damthu bomlo yo. Okay, non abang ke di, yo, fix elo dak. Matang lo la, kim lo. Anke di hapu light ta, light a-bulb ta logai non abang, ya, nar lo abang pan theklong ilo. Amat mo ajo seng paklang bo de. Okay, pini pen ke di, ne a-responsibility chi-enpo laso gari an kachinghonji ke. Pon sop lo ne. East, West, Habit, Highway, sop ajo ta hedi. Pon sop lo ne laso gari han. Lasi itir do he, mane chinghon ingtungtedet mane kosonpo. Monit atum alilo he, hem atum lo ne itir kabujije pulo he. Inut ta nanghangpondetpo, inut ta pondetpo. Bang atum sitame nanghangpondetpo. Amat ladak pen amat hedi. Asapso chinghon ingtung-o-edetlo, mane ekta ma ekta nanghaino pidak ati mati. Non abang ke ne non bujilo. Ne si ne jirpo along dun ahut hala second hand agari kenamdam ahut. Halaso ahut ko-an lo ne hala aning acharong ne ta first kenamdam cheng ahut he. Laso gari han pa-an lo ne ning charong. Amat non abang ne lahan kelang selet kechengko abang, arnisi malom abang. Lasi non abang ason klemklelo. Non abang chinghon pamepo. Ke kabonai ning ason do. Ke in future non jongsi agari haino pidunde pulote kejui dam ta jui dam long-olang lasi. Lason a-vlog ta vanbom bo de. Anke yo langthai yo. La helmet aki-ik pen he chelon pik ya. Non hala light ta haino dak mati, non la halogen bulb si a-color thulo yo. Poisa avedetlo. Lapu bonai chetchet po pulo. Nangtum le jongsi support dun pote arnisi bak ne ta gari akeme sen chenam longpo lo ho. Support dun tha de guys, ne dream nangpa success dun tha.